Hedd Wyn gan ar Williams Pary. Y bardd trwm dan bryd tramor. Y dwylaw na ddidoli'r hagor. Y llygaid dwys dan ddwys ddor. Y llygaid na llagor. Wedi ei fyw y mae dy fywyd. Dyr awd wedi'r hedeg hefyd. Daeth awr i fynd i thweryd. A daeth i ben deithio byd. Tyner yw'r lleuad heno, tros fawnog, traws fynydd yn dringo. Tisain dris, da sand yr o, ger y ffos ddyn gorffwyso. Traws fynydd, tros ei feini, tra feiliais dar foelydd erori. Troedio wnes da i'r hedyn hi, llynais dymhell ohoni.